Mañan merdia, manera nos menciona, e di 1 miyon turista stay-over lo yega Aruba a bordo di JetBlue for di New York. Ta un momento historico pa nos isla cu gobierno tampoco lo kier a laga bay sin mas. Wel awe Minister di Turismo a traha poco tempo den su agenda ocupa pa personalmente e parti algun di e pennan conmemorativo na esnan trahando diariamente cu turismo. Spesialmente taksistanan esnan trahando na hotel, den restaurant, aeropuerto, den waf, ku agensianan di tur pa entre e proménan pa haña un di e milesnan di e pen aki den kual ta promové ku Aruba a yega di su un miyon turista pa e aña aki. E ta un logro hopi grandi pasobra ku ami ta ta ten 16 aña mi por bisa esei pasobra ku un ta pasó awor ku mi ta taksi mi por papia mi ta por papia di tempu mi ta traha kaba ku tren ku TO. Mi por bisa kiko ta den turismo, kiko bo ta kome i bebe di turismo. I kiko ta e kambionan? Bon, e kambionan ta awor aki ku mi ta bisa frankamente bisa ku ministro ta traha. E ta traha ku nos por tin trabou e mañan, no nos so. Si bo wak e bon despues di refineria, kasi tur e empleadonan di refineria a haña un trabou den hotel ke mende tin tin pan pa tur. Ta bo mester busk'é. Turismo ta e pilar principal awor den nos economia y cu e ta creciendo tur aña sin duda ta yena nos cu alegria y sentido di orguyo. Ta den e cuadro aki Minister Otmar Oduber kier ta sigur cu tur esnan trahando directamente y indirectamente cu turismo ta consciente di e gran logro aki. Esaki nifica algo hopi great cu nos a ricibi dentro di siman aki, e un miyon bishitante na Aruba. E ta hopi great cu nos a bishita e un miyon bishitante cu na Aruba cu tur cos lo ta bayendo hopi great, cu e turismo ta bayendo hopi bon y vooral cu e isla Aruba cu e ta un necesidad hopi grandi pa nos. Y kico cambionan cu bo ta mira? E cambionan, mi a mira hopi cambionan, vooral den caya patras, e tram, tin hopi cosnan mas, hotelnan nobo cu ta biniendo, tin hopi cosnan mas grandi cu mi ta wak cu ta bay bin tambe cu mi ta kere cu den dentro di un par di aña mas nos lo haya e di dos miyon caba na Aruba biniendo. E tur esnan cu kier un di e pennan conmemorativo aki por pasa na oficina di Aruba Tourism Authority. Nan ta gratis, pero e cantidad ta limita si.